E tino matangurunguru ana ngā uri o te Hūria Mātenga Wakapuaki Trust i te tauihu o te waka o Māui i te whakatau a te Kōti Matua kia kaua e hāpai ake i tā rātou tono mō ngā takutai moana i te pūaha o te ākau o Wakapuaka. He uaua rawa hei tā te kaiwhakawā o te Kōti Matua o te motu, te tono a te iwi o Te Hūria Mātenga Waka Puaka, koinei te take kua whakakāhoretia. Ko ana mātou te kaitiaki tūturu o tētahi taonga. I roto i a mātou nei ringaringa he title, nē? He title o te Waka Puaka Mudflats. E ai ki tā te heamana ko te kāwanatanga kē me ngā kōti kei te whakatārewa tā rātou tono mai rānō. Ka whaiwhai i roto i te Karaune, wareware tana ingoa, Smith, hei whawhai tonu ki a mātou. Kāore ana koutou me kī, te kaitiaki tūturu i runga i tētahi wāhi. E ai tana whakaaro, me kī, Ka haere tonu ngā Pākehā katoa ki te hī ika kei reira tonu ki tērā wāhi. E metia ana ko te tono a Te Hūria Mātenga Waka Puaka te pūtaketanga mai o te kaupapa takutai moana o te tau 2004. Anei te whakaaro o te kainga i tangi ai kei runga i a mātou nei whenua tapu, Ara mai koutou ki te korero ki te kāinga nei e hiahia ana koutou ki te hī ika. Āe, koinā te kaupapa. Ko te tino take e uaua nei te tono hei tā te kaiwhakawā, kua ngaro noa atu te mahere mō te tiwhikete taitara. Mēnā ka kitea taua mahere hei tā te kaiwhakawā, ka āhei te iwi ki te hoki atu anō ki te kōti. Joe Glenn, Te Karere.